Асаркьалбжьы жәытәнатә аахыс жәабжь ҿыцк азы адырра узҭо акәны иҟан. Иахьа иара еиҳарак рхы иадырхәоит ауахәамақәа рҿы, анцәа иашьапкра аамҭазы. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы икнаҳау асаркьалқәа рҭоурых дырым, аха иану ашәахсҭақәа рыла акыр шахҭнагахьоу убаратәы иҟоуп. Асаркьал асҩы Тимофеи иҳәоит, асаркьал абжьы аргара агәалаҟазаара бзиа шинаҭо. Аԥхьа аҵара даналагаз аамҭазы асаркьалқәа ирхылҵуаз абжьқәа усҟак еиқәымшәозҭгьы, иахьазы ауахәама аҭааҩцәа анцәа иашьапкрахь иааиԥхьоит иҟазарала. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа Урыстәыла Аԥсны 2016 акультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәатәи акафедралтә уахәамахь асаркьал асразы ааԥхьара рыман Урыстәылантәи асаркьал асыҩцәа Павели Антони Радина. Павел иҳәоит, иахьатәи аамҭазы асаркьал асра ҟазарак аҳасабала ахырхарҭа шаиуз, иаԥырҵоит иҿыцу ажанрқәагьы. Иазгәеиҭеит, аҭыԥантәи асаркьал асҩы ихәмаршьа шигәаԥхаз. Павел Аҟәатәи ауахәама асаркьалқәа ирхылҵуа абжьы хаауп ҳәа азиԥхьаӡеит. Аҭыԥантәи асаркьал асыҩцәа ирзеиҭеиҳәеит икнаҳау асаркьалқәа рыхьӡқәа. Хороший колокольчик, тоже очень живой. Это тоже рындочка. Этот разбит, к сожалению. И не ударит. Павели Антони аҭыԥантәи асаркьалқәеи дареи реибадырра ашьҭахь рыбжьы дыргеит. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.